Вай государственная система правозащиты ю. Вай цхьаммо за бугром финансировать деш общественная организация яц. Вайнаш госслужащие ду вай. Цундела, соблюдая интересы граждан и государства, молча решаем проблемы людей. Вай куьйгалхочо Рамзан-Хьаьжас тӀедехкина долуш декхарна шу тешаме ду. Дегаойланций, матдешарций, куьйгаций, массо а агӀора тешаме хилчахьана, кхин цунна вайгара оьшуш догара даккхий хӀуманаш дац. И Дала мукъалахь, аша теш ду. Уггар воккха правозащитник вай паччахь ву, вайна хууш ду. Цхьана а меттехь йоцчу кепара тесно взаимодействие ю цуьнан нахаций, прямой Инстаграме чу хьаязйича, нахана хаьа шайна муха реакция ю. Бакъоларъян а ца Ӏаш, материальный, жилищный, массо а агӀор гӀо деш хила ма веза правозащитник. Вай паччахь ву, тӀаккха шу къахьоьгуш долу дуккха хан ю, Нурди, Дела реза хуьлда хьуна, вай паччахьо беш болу болх кхин аренций, заграницехь даже бойза а бойуш, ша уьш дӀа а бовзуьйту, вай нехан бакъонаш муха ларйо, тӀаккха церан хьашт муха кхочушдо, Дела реза хуьлда шуна. Наградить медалью уполномоченного по правам человека в Чеченской Республике за защиту прав человека Кадырова Хасмагомеда Шахмамедовича. Дела реза хуьлда. За заслуги в развитии гражданского общества первой степени наградить Абдуллаева Мансура Магомед-Эмиевича.